Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce riba djamars 24 di yüni i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Proba ku abo tambe ta hasi di bo pa ku nos tin un bon komprendementu di ku Dios ta bai papia ku nos riba djamars 24 di yüni. E título ta Belsasar su fiesta. Despues ku un ehérsito di koalishon ku tabata inkluí tantu Medo komo Babel, lider pa tata di Nabukodonosor, a humiliá e suidat di Nínive, 602 PK, e suidat di Babel a eksperensiá un revivamentu manera e suidat no a mira for di e dianan di Hammurabi, nan gran legislador. Bou di Nabucodonosor ku awor no tabatin mas problema ku e atakenan di Asiria, e suidat di Babel a krese den rikesa i influensia te na e punto ku e nashonnan bisiña no tabata tin otro opshon ku rekonosé su dominio. E tabata reina di mundu i nashonnan ku tabata deseá di prosperá a deklará nan lealtat na dje. Entretantu, te asina leu ku nos por bisa, Nabukodonosor a muri komo kreyente, profetisando ku e Dios di Daniel ta di bèrdat e gobernante di tur nashon. Daniel 4, 4 te ku 37. E siguiente relato ku Daniel ta duna ta esun di su susesor, e vise-gobernador Belsasar. Nos ta bai lesa Daniel 5, 1 te ku 31. E ta bisa, Rei Belsasar a tene un gran fiesta pa mil di su nobelnan i e tabata bebe biña den presensia di e mil. Ora Belsasar a purba e biña, el a duna òrdu pa trese e artíkulonan di uso di oro i di plata ku su tata Nabukodonosor a saka for di e tèmpel ku tabata na Yerusalèm, pa rei i su nobelnan, su esposonan i su konkubinonan bebe for di nan. Ora ei nan a trese e artíkulonan di uso di oro ku a wòrdu saká for di e tèmpel, e kas di Dios ku tabata na Yerusalèm, i rei su nobelnan, su esposanan i su konkubinonan a bebe for di nan. Nan a bebe biña i a alabá e diosnan di oro, di plata, di bròns, di heru, di palu i di piedra. Di ripiente e dedenan di un man di hende a paresé i a kuminsá skirbi riba e kalki di muraya di rei su palasio, enfrente e kandela. I rei a mira e parti di e man ku tabata skirbi. E ora ei kara di rei a bira blek i su pensamentunan tabata preokup'é, i e skarnirnan di su heup a bira swak i su rudianan a kuminsá bati kontra otro. Anto rei a grita duru pa laga e astrólogonan, e kaldeonan i e adivinadornan bin serka dje. I rei a hiba palabra i a bisa e sabionan di Babilonia, Esun ku por lesa e inskripshon aki i duna mi su interpretashon lo wòrdu bistí na skarlata ku un kadena di oro na su garganta i lo tin outoridat komo e di tres gobernante den e reino. E ora ei tur e sabionan di rei a drenta, ma nan no por a lesa e inskripshon ni duna rei su interpretashon. E ora ei rei Belsasar a keda masha preokupá, su kara a bira mas blek ainda i su nobelnan a keda tur alarmá. Reina a drenta e sala di bankete pa motibu di e palabranan di rei i su nobelnan. I reina a bisa, O rei, biba pa semper! No laga bo pensamentunan preokupá bo, ni bo kara bira blek. Tin un hòmber den bo reino den kende tin e spiritu di e diosnan santu i den e dianan di bo tata a wòrdu hañá den dje iluminashon, komprondementu i sabiduria, manera e sabiduria di e diosnan i bo tata, Rei Nabukodonosor, bo tata, o rei, a nombr'é komo hefe di e magonan, astrólogonan. Kaldeonan i advinadónan. Esaki tabata pasobra un spiritu ekselente, konosementu i komprondementu, interpretashon di soñonan, splikashon di charada i solushon di problema difísil a wòrdu haña den e Daniel aki, kende rei a yama Belsasar. Awor laga yama Daniel i e lo duna e interpretashon. E ora ei Daniel a wòrdu tresé dilanti di rei. Rei a bisa Daniel, Ta abo ta e Daniel ei ku ta un di e eksiladónan di Juda, ku rei mi tata trese for di Juda? Awor mi a tende di bo e spiritu di e diosnan den bo i ku iluminashon, komprondementu i sabiduria ekstraordinario a wòrdu hañá den bo. I awor aki mes e sabionan i e astrologonan a wòrdu tresé mi dilanti, pa nan lesa e inskripshon aki i duna mi su interpretashon, ma nan no por a duna e interpretashon di e mensahe. Ma mi a tende personalmente di bo Bo por duna interpretashon i resolvé problema difísil. Awor si bo por lesa e inskripshon i interpretashon esaki pa mi, lo bo wòrdu bistí na púrpura, un kadena di oro na bo garganta, i lo bo tin outoridat komo e di tres gobernante den e reino. E ora ei e Daniel a kontestá i a bisa dilanti di rei, Tene bo regalnan pa bo mes, òf duna otro hende bo rekompensanan. Sinembargo, lo mi lesa e inskripshon pa rei i interpretá esaki p'e. O rei, e Dios Haltísimo a duna bo tata Nabukodonosor soberania, grandesa, gloria i magestat, i pa motibu di e grandesa ku el a pone riba dje, tur pueblo, nashon i hende i tur idioma tabata tin miedu i tabata tembla su dilanti. Esun ku e kier a mata, el a mata, i esun ku e kier laga na bida, el a laga na bida, i esun ku e kier a halsa, el a halsa, i esun ku e kier a humiliá, el a humiliá. Ora su kurason a halsa i su spiritu a bira asina orguyoso ku e tabata komportá su mes ku arogansia, el a wòrdu bahá for di su trono real i su gloria a wòrdu kitá for di dje. Tambe nan a kore kuné for di meimei di hende i su mente a bira manera mente di bestia i su lugá di biba tabata serka e burikunan di mondi. El a haña yerba pa kome manera baka i tur ora Bai su kurpa tabata papa moa di serena di shelu, te ora ku el a rekonosé ku e Dios Altísimo tin e dominio den e reino di hende i ku e ta pone esun ku e kier riba dje. Tòg abo, su yu hòmber Belsasar, no a humiliá bo kurason, ounke ku bo tabata sa tur esaki, ma bo a alsa bo mes kontra e Señor di shelu, i nan a trese e artíkulonan di uso di su kas bo dilanti, i abo i bo nobelnan, bo esposanan i bo konkubinonan tabata bebe biña for di nan, i bo a alabá e diosnan di plata, di oro, di bròns, di heru, di palu i di piedra, ku no ta mira ni tende ni komprondé, ma e Dios Den kende su man bo rosea di bida i bo kaminda nan ta, bo no a glorifiká. E ora ei el a manda e man ku a skirbi e inskripshon aki. Awor esaki ta e inskripshon ku a wòrdu skirbí, Mene, Mene, Tekel, Ursafin. Esaki ta e interpretashon di e mensahe, Mene, Dios a konta e dianan di bo reino a pone un fin na dje. Tekel, bo a wòrdu pisá den balansa i bo ta pisa muchu poko. Peres, bo reino a wòrdu dividí i duná na medionan i personan. E ora ei Belsasar a duna òrdu i nan a bisti Daniel na skarlata i a pone un kadena di oro na su garganta i a saka un proklamashon tokante di dje, ku e tabata tin outoridat awor. komo e di tres gobernante di e reino. E mes anochi ei, Belsasar, rei di e kaldeonan, a wòrdu matá. Asina Dario e Medo a tuma e reino na edat di mas o ménos 72 aña. Ki mensahe spiritual importante nos por siña for di e relato aki? Kiko finalmente a pone Belsasar trompeká? Kisas e parti mas tristu i trágiko di e relato aki ta den Daniel sinku 22. Despues ku el a konta e rei kon Nabukodonosor a kai i despues kon e tabata restorá, Daniel a bis'é, Ma abo, su yu Belsasar, no a humiliá bo kurason ounke bo tabata sa tur esaki. Esei ta nifiká ku ounke e tabata tin e oportunidat pa konosé bèrdat, Ounke ku asta e por tabata testigu di loke a sosodé ku Nabukodonosor, el a skohe pa ignorá e susesonan aki i, en bes di esei, a sigui e mesun kaminda ku a trese su antepasadonan asina tantu problema. Meskos ku Nabukodonosor a trese e statua di oro, Belsasar tabata desafiá di loke Daniel su Dios a profetisá, usando e kopanan di e tèmpel di un manera profano. Probablemente e tabata suprayá e echo ku Babel a konkistá e hudiunan i awor tabata poseé e artíkulonan religioso di nan Dios. Ku otro palabra, Ainda nan tabatin outoridat riba e dios aki ku a pronostiká nan destino. E tabata, di bèrdat, un akto di desafio total, ounke Belsasar tabata tin mas ku sufisiente evidensia, prueba pa sa mihó. E tabatin sufisiente konosementu mental pa konosé e bèrdat. E problema tabata su kurason. Den e último dianan, ora e último krísis bin riba mundu, hende tambe lo haña e oportunidat pa konosé e bèrdat. Loke ta determiná nan eskoho, manera ku a sosodé ku Belsasar, lo ta nan kurason. Amèn, amèn, rumannan. Kada un ta un. Bo a bisa bo sa tòg? Danki ku bo tjun ku nos por a studia e lès di djamars 24 di yüni ki huntu Belsasar su fiesta. M'a kaba ku mi parti. M'a kaba hasi lokual ku mi mester hasi. Ta toka na bo pa hasi bo parti, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin algu ta stroba bo ku bo no por sali, semper no pidi bo pa bo share. Mañana nos ta sigui e mesun jeitu di tur dia. E keda di tjun. Kada un ta un kandela. I no keda mi nada mas, nada menos, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.